kita siap ada acara, kita mau ke event 1000 Dulang yang diadakan pada hari Sabtu, Minggu, dan Senin. Di Tanah Datar ini, saat Lebaran ya, itu banyak acara nagari. Kemarin ada di Labuah. Sekarang juga ada Pacu Jawi. Tapi karena ini yang paling dekat dengan kampung kita, maka kita ke sini aja. Oke, kita belum pernah kemari sih, walaupun ini kampung tetangga, tetangga kampung. Oke, kita lihat keseruannya nanti ya. Oke, sanak, ini persiapan yang menjelang dilepasnya arak-arakan 1000 Dulang. Baru kita menuju pulang. menandakan bendera Marawa, Minangkabau, bukan bendera Jerman ya. Itu kayaknya Jerman dari Minangkabau kayaknya. Hubungan mana sih Minangkabau sama Jerman? Dan alhamdulillah, sangat luar biasa sekali. Manjunjuang si kunik, ya. Nah, itu si kunik bararak namo di Pak Bupati. Beko kito jelaskan. Nah, kalau anak daro kan poi ka rumah mintuo, ado dulang si kunik tu ni, wajib ado. Terima kasih rekan-rekan dari fotografer. Selanjutnya. Dan lebih kurang siang bayi 15 hari, dilaksanakan tur mandi si bayi, bako mambaok dulang sebagai bawaan bako. Dan katigo adalah dulang akikah. Dulang akikah dibawakan oleh bako di saat anak baakikah, baiak inyo baakikah sandiri di rumah ataupun di tampek barolek. Dulang maantan anak, saat anak berumur lebih kurang 1 tahun. Di tanah nan hadir, mereka mambawa dulang, dan itu akan disantap basamo-samo oleh niniak mamak kito, oleh baru alek nan tibo dan undangan lainnyo. Jo basiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado, lah tumbuah sarupo ko kini. Kan kok karang kanyang, jo di mano salah ciliak sapangka, mintak ditinggal mau jadi lah, Pak. Sampai, Pak. Tadi raso lah sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Yo, dek ambo, Pak, kato sapatah nan mananti, rundiang sabuah nan batunggu, lah nyato, izin dari, Pak, dek siriah gagang panambah tampuak, Pak, bapulangan siriah gagang tu. Pak Mangkuto? Iyo, baliau. Sambah dipulangkan kabake Apak mah. Entah. Antaro ambo jo Apak tadi, baniah ka jadi parantian, patang ka jadi pamalaman, jo dek mancari bulek nan sagolek sarato pitiah nan salayang. Bah, sakarang kini nan ko, Apak, kok bulek lah bisa diguliangkan, pitiah lah bisa dilayangkan, artinyo bana talambek talalai tanggo baiyo, maaf pintak banyak-banyak, Pak. Apolah jadi buah bana di Apak tadi, iyo nan maramang marusuah satantang kadatang kami. Datang tu kok kurang sapo, duduak kok dak pado tampeknyo. Sawajar minum jo makan, minum kok kurang sajuak, makan kok kurang kanyang, di mano salah silik sapangka, mintak ditingga mau jo rila, kan itu bana. Bana. Sakarang kini nan ko, Bapak, yo satantang minum jo makan, kok minum lah tibo di nan sajuak, Pak. Kok makan lah tibo di nan kanyang. Satantang mau jo rila, salangkah malangkahkan kaki, salembek maayunkan ka tangan, lah sangajo mintak mau jo rila kami, Pak. Kalau lah macam itu, itu madin, kalau kami lopeh, hati suci, mukanya ni, madin. Kalau itu, Pak, sambia togak marak solok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namonyo dangau atau pondok. Biasanya di tengah sawah, sekarang ni udah di lapangan.